Mai Murere mwasanze ari iki waturutse rero basa n'abakasayi ni ukuvuga abatutsi rero baciye baza kurondera abahutu babwira bati hariho abantu babageramiye ni bande ntaguciriyemwo ni bande bagiye kurondera abo bahutu abagiye kurondera abahutu nabo bari bagiraniye amasezerano na Yanda Andre Shibura Albert. Yanda Andre ico gihe yari umushikiranganje w'umugambwe akongera kandi umushikiranganje wo kumenyesha makuru no kuvuga mu gifaransa ministre du parti oro mugambwe umwe iprona ministre du parti et de l'information hama hakaba Shibura Albert yari umushikiranganje w'intwaro yo hagati n'ubutungane hakaba rero na Augustin Ntamagara yarasanzwe atwara amasendika abo niyo bagiye kurondera Sumiyaro nabo bakorana umbabarire sishatse kurandira mugabo ivyo wabitubwiye yuko ivyo wewe wemeza ruko batumiwe n'ubutegetsi bw'ico gihe bukabafata neza bukabatuma igikorwa co kuja kwica abatutsi ego cyane ndabaramukije amahoro mwese abakunzi ba BBC gahuza miryango imvo n'imvano yo kuri wa gatandatu itariki 29 z'ukwezi kwa kane muri 2023 iragaruka ku gusesangura ibivugwa ku bwicanyi bw'agahomera bunwa bwabaye mu Burundi mu gihumbi kimwe n'amajana 1972 kuri uyu munsi mu Burundi bibuka imyaka 51 habaye ubwo bwicanyi umugwi washinzwe kurondera kumenya ukuri no kurekuriranira mu Burundi Sever wafashe insanganyamatsiko canke umurongo w'iciyumviro theme kuri iki kibazo mbega imigwi ya Mai Murere yari abitwaje ibigwanisho canke abakorana n'ubutegetsi bwa Bujumbura bwariho mu gihumbi kimwe n'amajana 1972 umugwi Sever mucegeranyo washikirije mu mpera z'umwaka wa 2021 werekanise mugeze ko muri ico gikogwa wamenyesheje yuko wasanze ari ubwicanyi bw'ihonya bwoko ryakorewe abahutu b'i Burundi. Kimwe mu bikorwa vya Sever muri ayo matohoza yawo harimo kudoma kurutoke ku ruhara rw'abegwa n'ubu bwicanyi bw'agahomera bunwa baba abantu ku gatwe kabo inzego za leta imigwi yigenga canke izindi nzego zizwi n'amategeko. Umugujeje kurondera ukuri ku bwicanyi bwabaye mu Burundi Sever igikorwa washinzwe nico kurondera ukuri ku byabaye kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 885 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2008 basobanuye impamba ariko washimye guhera ku bwicanyi bwabaye mu gihumbi kimwe n'amajana 972 mu mpamvu zitatu nyamukuru Sever yatanze irerekana yuko ubwo bwicanyi bwazanye ikimanga hagati y'abarundi bo mu mihinga itandukanye y'ubuzima bw'igihugu gishingiye ku myirondoro yabo aho abantu bishwe bahoga ubwoko muri ico gihe cakaga kahekuye Burundi umugwi Sever wavuze yuko ubutegetsi bwa Micombero ngo bwari bwarishiriyeho umwansi nkuko biri muri ico cegeranyo hamwe uwo mansi akitwa abayoboke b'ubwami bashaka gutembagaza Republika ahandi uwo mwansi yari yataziriwe izina rya Mai Murere umugwi wakorana n'abacangero b'ubutegetsi bw'agakandamizo mu guhungabanya umutekano w'igihugu kwiba no kwica ikivunga abatutsi. Inkomoko y'iri zina rya Mai Murere ivugwa mu gihugu kibanyi ca Republika ya Demokarasi ya Kongo ni izina rivugwa yuko ryaturutse ku mukuru w'umuhari witwaje ibigwanisho Pierre Murere mu gihumbi kimwe n'amajana 1964 yifadikanije na Gaston Sumiyalo yari kumwe na Laurent Désiré Kabila na Christophe Benye nabo bakorera mu buseruko bw'ico gihugu ca Kongo. Umutwe w'abagwanyi wabo waruzwi ku izina rya Simba uvugwa yuko winjije n'abagwanyi barimo abarundi ku nkengera za Rusizi n'ikiyaga Tanganyika. Bimwe mu byaranguye umugwi harimo amabi y'iyicarubozo gukoresha imiti y'imihamurano hamwe no kunywa ibiyayuramutwe. Muri ico cegeranyo cisemo ry'umugwi Sever ku bwicanyi bwabaye wamenyesheje yuko mu ntara zitandukanye wari umaze kugiramwe amatohoza warose intahe z'abantu bawiganiye yuko abafatirwa ku mabariyeri bambugwa impuzu baronderwa kw'indasago mu nzira yo kumenya nimba ari Mai Murere. Sever kavuga yuko abenshi mu bayihaye izo ntahe bahuriza ko iryo hagarikwa ryakogwa n'umuharijere rugwaruka rw'umugambwe Iprona wari umwe rudende ico gihe igihugu cari mu mategeko agenga ibihe bidasanzwe état d'exception kuva mu kwezi kwa kane kugeza mu kwezi kw'indwi mu gihumbi kimwe n'amajana 1972. Bimwe mu biri muri ico cegeranyo nyene ca Sever
biragaruka ku ntahe zatanzwe n'abanyagihugu uwo mugwi wagendeye cane cane mu ntara zo mu manuko, aho bamwe muri bo bavuga yuko iryo jambo baryumvise ku bari baje kugaba ibitero ku banyagihugu b'abatutsi. Ariko rero Mai Murere canke abo bacangero bisanze gute muri ubwo bwicanyi bwabaye mu Burundi mu 1972? Uruhara rwabo rwabaye uruhe muri ubwo bwicanyi? Ukuri nukuhe kuwoba yarabararitse? Ivyo nivyimvo n'imvano y'uno munsi yifuza kuja mu mizi. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugishikirizwa na Florentine Kwizera. BBC gahuza miryango Igoma. Ni kuri FM 93 n'ibice 8. Abatumire bacu ni Aloyize Batungwa nayo, komiseri mu mugwi ujeru kuri no kurekuriranira Severe, akaba n'umushakashatsi kuri kahise ku bwicanyi bwabaye mu Burundi. Turi kumwe kandi na Cyprien Mbonimpa yajejwe amabanga atandukanye mu Burundi, arimwo guserukira igihugu mu bihugu bitandukanye, ndetse akaba yarabaye n'umushikiranganje w'imigenderanire. Uwundi mutumire wacu ni Nadine Nibigira, umuhinga mu kuraba ivyaha mpanavyaha vyakozwe, akaba yakoze n'ubushakashatsi ku butungane bw'inyuma y'intambara mu Burundi. Nagira rero ntangure ndabaramutse, namwe ndabahakanye ko kuramutsa abatumva, mpereye kuri Ambassadeur Cyprien Mbonimpa, ndabaramukije. Mwaramutse nanje ndabaramukije, namahoro murakomeye neza. Ego ni impore. Ndabaramukije n'abakumviriza. Murakoze cyane. Aloyize Batungwa nayo, namwe ndabaramukije kandi ndabahaye ikaze mu kiganiro Civuna Imvano. Mwaramutse neza mumenyesha makuru, ndaramukije abariko baratwumviriza, nkabashimye nuko mwantumiye kugira ngo nshobore gushikiriza ivyo maze kumenya gushika no musi ku biganiro mugiye kuremesha. Urakoze. Uwundi mutumire muri iki kiganiro ni Nadine Nibigira, umufasoni Nadine Nibigira ntarashobora kuboneka, ariko twizeye yuko niyo vyakunda nawe tuza kumuronka. Rero nashaka Aloyize Batungwa nayo mbanze ndamuha ijambo atubwire uwo mugwi Mai Murere mwasanze ari iki, waturutsehe? Ntarinze kurandira canke ngo nje kukabajende, umugwi Mai Murere mu mategeko ntubaho, hariho umugwi Simba. Mai ni civugo c'uwo mugwi, Murere nuwawutanguje kuko yitwa Pierre Murere, akaba yari umushikiranganje w'indero muri leta ya Patrice Lumumba. Uwo mugwi umaze gutsindwa mu 1964 wakiriwe neza cyane n'ubutegetsi mu Burundi. Uwatwara uwo mugwi ku rwego rwa gisirikare yitwa Sumiyaro Gaston, bamuhindaro nabo bakorana bitwa Amisi Kasongo. Hanyuma mu 1972 ubutegetsi bwa Micombero busaba uwo mugwi Simba, mugabo abarundi bazi kuri Mai Murere ko baza gutanguza ubwicanyi hano mu Burundi bice abatutsi. Mugabo mu kubikora babanje kurondera abahutu bamwe bamwe baba mu ntara za Rumonge, kuko bari basanzwe bafise novuga umubabaro n'agahinda yuko abo bita bamanuka, mumve neza s'abatutsi, abo bita bamanuka bavuye Ibururi za Matana, Songa, Rutovu, baje kubatwara mu Rumonge, bamaze kubabwira ko ari bo babaronderera inabi. Uwo mugwi wa Simba biyita Mai Murere barabamenyereza kwica, hanyuma baratangura ubwicanyi hariya mu ntara ya Rumonge. Barabamenyereza kwica. Umuntu yotahura yuko uyu mugwi Simba waragiranye imigenderanire n'abantu bo muri izo ntara bo mu bwoko bw'abahutu, bakorana imyimenyerezo. Ego cyane, mu ntango wumva ko bakiriwe neza guhera mu 1964 bakaronka aho baba mu mahoteli meza. Hanyuma mu 1972 mu guhera mu kwezi kwa gatatu, uwitwa Ntamagara Augustin, Yanda André ndetse na Shibura bakaja kubarondera hariya Ibuvira, bababwira ko baza gukora ico gikorwa. Bababwiye ko boza kubafasha kubakura kwizosi umwansi yasa mu maso mu gihagararo, asa nabo n'abantu bava muri Kasayi, nukuva muri Kongo. Abo rero basa n'abakasayi, nukuvuga abatutsi. Rero baciye baza kurondera abahutu, babwira bati hariho abantu babageramiye. Ni bande, nta guciriyemwo, ni bande bagiye kurondera abo bahutu?
abagiye kurondera abahutu nabo bari bagiraniye amasezerano na Yanda Andre Shibura Albert. Yanda Andre ico gihe yari umushikiranganje w'umugambwe akongera akaba n'umushikiranganje wo kumenyesha amakuru, no kuvuga mu gifaransa ministre du parti or umugambwe umwe iprona, ministre du parti et de l'information. Hama hakaba Shibura Albert yari umushikiranganje w'intwaro yo hagati n'ubutungane. Hakaba rero na Augustin Hamagara yarasanzwe atwara amasendika. Abo nibo bagiye kurondera Sumiyaro nabo bakorana. Umbabarire sishatse kurandira mugabo ivyo wabitubwiye yuko ivyo wewe wemeza ari uko batumiwe n'ubutegetsi bw'ico gihe bukabafata neza, bukabatuma igikorwa co kuja kwica abatutsi. Ego cyane. Mugabo uwo mugwi ugakorana n'abahutu bo muri ziriya ntara zo mu kiyaya. Ego. N'umugwi uvuye hanze y'igihugu. Ego. Utumiwe n'ubutegetsi buri muri ico gihugu. Abanyagihugu bo nk'abantu batari muri iyo myumvikano yo mu rwego rwo hejuru mbere ishobora kuba iri no mu kinyegero. Bahuye gute, bakorana gute mu kwica abatutsi? Ego murakoze cyane. Mu myaka y'igihumbi kimwe amajana 1964 na 5 Mai Murere canke Simba itsinzwe muri Kongo, abashika 50,000 bahungiye mu Burundi mu nkengera z'ikiyaga Tanganyika kuva mu Cibitoki ku Rusizi gushika Nyanza-Lac. Abo muri abo rero bahungiye mu Burundi harimwo abagwanyi ba Simba. Nukuvuga ko hamaze kuba amasezerano, hariho muri iyo micungano mpejeje kuvuga abahutu batanezerewe na gato n'ingene intwaro ya Micombero yari itwaye abantu muri iyo micungano, ko yafashe abantu bita abo ababo bise bamanuka, no kuvuga abantu bavuye za Bururi, Songa na hehe, baja gutwara muri izo ntara bacura ufuri na buhoro abahutu, kuko muri izo ntara nta batutsi babayo, babacura ufuri na buhoro. Hanyuma haba icyo novuga ukwinubana hagati y'abamanuka nabo babo. Nico gituma rero aba mayimayi bari basanzwe babaye bacha bavuga bati reka tubwira abantu twabonye ko bashavuye, tubabwire ko tubafasha ingene bo kwikura abo bamanuka. Nukuvuga rero bwa butegetsi wavuga ko ari bwo bwabararitse kuja kukorana n'abahutu kugira ngo bica abatutsi. Ego. Ntibwari bwo bwonyene, hariho ikindi ciyumviro bahasanze kiri muri abo wita ababo bari basanzwe bafise ishavu, cari gisanzwe kihari. Neza cyane. Catumye bakorana. Ego, cari gisanzwe kihari kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1965. Ada Madame Nadine. Allo? Sinzi ko mwatwumvise kuva mu ntango. Nabifatiye mu nzira ariko numvise bimwe nyamukuru. Ego, mutubabarire amatelefone yari yatugoye. Ariko nashaka ndabaha ijambo kuko sanze Ambassadeur Cyprien Mbonimpa ntabaye hafi umurongo wavuyemwo. Mwotubwira ico mwoba muzi namwe kuri uyu mugwi uvugwa Mai Murere. Jewe ubushakashatsi nakoresheje cyane ni intahe le témoignage rero uko bivuga Mai Murere, nibaza yuko nk'umuntu yoba yaramenye neza ibyabereye kuva itariki 29 z'ukwa kane mu 1972 ibyabereye mu majepfo y'igihugu mu Rumonge no mu ntara za Bururi, eka ndetse no hagati mu gihugu novuga nka za Gitega, za Cankuzo. Tuvuze rero ko Mai Murere yoba ari umugwi nkuko nari ntegereje kubyumva woba watunganijwe n'ubutegetsi bwari buhari ico gihe ku ntwaro ya Micombero. Mu ntahe jewe nagiye ndakira ahubwo Mai Murere yari umugwi utangura muri Tanzania kandi bagize imyimenyerezo ya gisirikare. Rero iyo turiko turavuga 1972 simba mwifuza yuko tubitandukanya n'ibindi bihe bisa nabyo, ni kuvuga mu 1965 no mu 1969 aho umugwi witwa ko ari w'abahutu wagerageje guhirika ubutegetsi. Aha rero ngarutse ku byo imyimenyerezo ya gisirikare yabereye muri Tanzania, byongora gutahura mu bushakashatsi bwanje ingene Micombero yoba yaratunganije iyo myimenyerezo mu gihugu ca Tanzania agamije kwitera. Ikintu ca kabiri ngombye kuvuga ni ingene byagenze itariki 29 z'ukwa kane 1972
ingene byatanguye aho nashoboye kuronka amakuru mu bushakashatsi bwanje mu Rumonge nyene nuko izo tarike umugwi w'abashikiranganji wagiye guhumuriza kubera hari hamaze igihe havugwa icuka kitari cyiza nk'uko abayizi yabivuze yuko abanyagihugu bumva bashobora kugumuka biganzura ukavuga abantu batishimiye nk'uko we yakoresheje yuko bari batwaye ku gikenye n'abantu babimukira bavuye ahandi ariko bobo bakaza guhumuriza kandi bazi ko ari umugwi bashizeho akabona akabaza ashatse gushiraho ntibyumvikana rero ingene izo tarike 29 mbere gira n'imbere yuko baheza basohoka hari hatangiye kuba imigumuko mbere nabone basohotse hamaze kuvuga induru kandi nabo bita ba mayimurere bamaze kwambara ibintu bituma bihisha ukuvuga amababi y'imyumbati amababi y'ibitokitoki abampaye ubwo buhamya cyane temwanyaje barakwereka yuko hari n'abantu batazi hakaba n'ababanyi imbere yabo yuko binaba baravuga yuko banababwira imbere amezi 3 4 5 6 babakora ku itama bababwira ngo iyi nzu ni yanje atani kiraba atanico bibaza hariho nabo babwira ngo bajya abakobwa babo bari muri lise abazoba bakazana banje ntibumviza aribyo. Madame Nadine abo baba ari bande babwira bande kugira ngo abantu basobanukirwe baba ari abahutu b'ababanyi baba batutsi biciwe ababo cyane bacitse ku icumu mu ntara ya Rumonge aho rero igice cya kabiri bivuze yuko bigoye gutaha ingene umunsi baje guhumuriza abashikiranganji batanasohoka na stade abanyarumonge b'abahutu bari batanguye n'abandi batazi ko ari abanyarumonge ko hari abatamenyekanye bari bameze nk'abantu bafashe ibi yayuramutwe bari batanguye gutera ikimenyamenya nuko n'abajournaliste n'abamenyeshamakuru imodoka yabo barabaturiye bose baratokombeye ikimenyamenya nuko n'ababanyi n'abanyarwanda bari cyangwa abanyarwandakazi bari baroranye n'abanyarumonge barabica bakabicana n'abatutsi bari bahari igitangaje kuvuga yuko hoba ari uyo ntwaro yari ihari n'abacitse ku icumu abo ba Albert Shibura imodoka zabo zaraturiwe bobo nta wuzi ngene bashoboye gucika bararengana kumbe rero ko iki gice cya kabiri kigoye gutangura yuko boza guhumuriza bazi ko bashobora kwasiga ubuzima cyane boza guhumuriza bakagomba kwasiga ubuzima ari umugwi wabo icya gatatu ni ingene byakozwe mu bice byinshi by'igihugu kandi bigakorwa kumwe twavuze mu ntara y'amajyepfo ni ukuvuga Rumonge Bururi amakomine menshi ya Bururi nubwo amakomine yahindutse muri iyi minsi Buyengero Burandi Bururi Matana ugasanga hose bikozwe cyo kimwe ukajuja mu Cankuzo ukajuja Gitega ugasanga byateguwe cyo kimwe icya kane nshobora kuvuga nibyo hari hateguwe soirée d'enfance ukuvuga imyidagaduro kuko yari novuga weekend iri koronje uko haba rufumye itariki imwe y'ukwa gatanu icyo gihe mu bushakashatsi nakoze n'ahantu hatari hari umuntu ashobora kubitunganya novuga w'inkerebutsi ahantu usanga akarorero mu ntara ya Cankuzo byatunganyijwe n'umupatiri wo mu bwoko bw'abahutu wumva yuko asana bifatanya n'ingene byaciye bigenda kuko bari bazi ko Micombero akunda kwidagadura hakurikira yuko barashe imodoka ahantu twita hafi ya Katedrale Regina Mundi ucungera umutekano wa Micombero niwe yari arimo niwe barashe ari witwa Kinyonza aha ndiko fatanya ibintu byerekana yuko bigoye gutahura ko iyo mayimurere yatunganije ibyo bintu yoba yari y'ubutegetsi koko turaza kugaruka mu kanya ariko reka duhe ijambo Ambassadeur Cyprien Mbonimpa nawe arabonetse Ambassadeur Cyprien Mbonimpa nizere yuko mwumvise ibitari bike sinzi igihe mwagarukiye ku murongo yego numvise ibyavuzwe cyane abiza tunayo agerageza kwerekana yuko aho bitaba mayimurere yuko ari leta ya Micombero yagimazana batumwa n'abandi bikorana barafite ikibazo bagomba kwerekana yuko ku itariki ya 29 ukwezi kwa kabiri ahutu n'ututsi
abatutsi bari mu Kigwena, abatutsi bari Nyanzarake, Bugizo na Vyanda barapfuye benshi cyane. Nk'uko nabyanditse mu gitabo nigeze kwandika, narerekanye neza yuko mu ntango y'intambara abatutsi benshi bapfuye kandi bishwe n'abahutu, harimo ababaza bita Mayi Murere. Icyo kintu rero ni yuko mu byose vere izezwe kurondera ukuri. Dushobora kurondera ukuri uri kurahakana ibintu byabaye kandi abantu benshi bazi kandi bakiho. Wakandi ibyo bintu bibaza ko atari inzira yo kurondera ukuri no gusubiza hamwe. Ijambo na kabiri bavuga yuko umugambi wo kumara abahutu genocide yo kumara abahutu. Jewe ndemeza yuko ibyanditswe yuko iyo mu mugambi wita genocide yo kumara abahutu utigeze uhaba. Harabaye ubwicanyi abatu barica abatutsi benshi cyane w'intambara, hanyuma kubera ubutegetsi bwa Mitoro bwasubiye mu butegetsi bugoyagoya, uko intambara yabandanije hariho n'abahutu benshi bahavuye bagwa mu mborero batazi ibintu byabaye. Ariko kugomba guhakana yuko atahutu bagumutse ngo bice abatutsi 74 yegeza ko iyo tari nziza kunda amahoro n'ubwigane. Kugira ngo tugume ku kibazo c'umugwi Mayi Murere, mwebwe muremeza yuko uyu mugwi Mayi Murere wabayeho? Hariho mu gihe batera muri za Ngombwe, Kigwena, Nyanzarake, harimo abantu bita ba Mayi Murere bigana ibyigeze kuba muri Kongo, bavuga ko rusatse ngo bashikira muri Mayi Murere. Ariko kuvuga yuko abo bantu ari abantu byo konderwa n'indwara y'imitombero bibaza ko ari ikinyoma cy'igitangaza. Mwese uko muri batatu muri iki kiganiro nta uhakana yuko uwo mugwi wabayeho muri ubwo bwicanyi, ariko ico mudahuriza ko ni waje gute uyu mugwi. Aloyize Batungwa mu ntangamarara ati wari waravuganye n'ubutegetsi burawurari. Nagira ngo abandaniriza aha uruhara rwawo muri ubu bwicanyi bwabonekeye mu kwifadikanya na leta canke mu kwifadikanya n'abahutu bagiye muri ubwo bwicanyi. Ikibazo cyane ndakibanje Aloyize Batungwa nayo. Murakoze cyane, ariko mu ntunge mbanze mvuge ikintu kimwe canke ibintu bibiri. Ubwa mbere ndashimye cyane ambassadeur Cyprien Mbonimpa yanditse igitabo ciwe yise Mémoire d'un diplomate guhera mu 1973 ku rupapuro rwa 31 aravuga ko yagiye muri Tanzania. Ni vyiza yo tubwira mbeko yagiye muri Tanzania uwo mugwi w'abantu baza gutera Burundi yagiye itariki 20 z'ukwa kane mu 1972. Mbega yasanze uwo mugwi witwa Ngwiki utwagwa nande ufise imigambi iyihe kugira ngo uze gutera mu Burundi, boba bangana gute? Kuko bajanye n'uwitwa Pierre Ndikumana. Ivyo nivyo yiyandikira. Ico ni kibazo gikomeye. Bangira Aloyize abatasomye ico gitabo aguhinyisha nabo mumvireho. Ego. Mu gihe tukiriko turarondera umurongo wa ambassadeur Cyprien Mbonimpa, nagira mpijambo Nadine Nibigira. Mugabo tugume muri iki kibazo ca Mayi Murere, kuko uwoja kuvuga ku bya 72 tuhava dusanga isaha itadukwiye. Ariko mwebwe ku ruhande rwanyu Madame Nadine, mubona uyu mugwi Mayi Murere wabonekeye ku ruhe ruhande wifadikanije n'abandi? Je kubganje ni nkuko nabitanguye, je mbona mu nyifato urugamba canke mu mukino wari wose haba hariho icivugo. Kuba rero bavuga Mayi Murere ntibisigura yuko bishobora kuba bisa n'abamureriste bo muri Zaire, Kongo y'ubu. Je cyo novuga ahanini ni ico uruhande bari begamiye, kuko bigaragara neza yuko ico civugo cyakoreshwa n'abahutu bariko baratema, bariko barica, bariko baraturira abatutsi muri ico gihe ku bitariki 29. Naho jewe mpagaze ku bushakashatsi nakoze, Mayi Murere yari umugwi w'abahutu bari bagamije guhonya abatutsi, baba ababanyi baba abahandi. Bwana Aloyize, mukurindira yuko turonka Cyprien Mbonimpa, hari ikibazo Nadine yari yabajije agira ati mudusobanurire, ati biragoye gutahura ingena ubutegetsi bwa Micombero bwoba bwaratumye ko uyu mugwi wa Simba canke wa Mayi Murere
kugira ngo ubategure bawufashe yakoresheje ijambo kwitera kwigaba ko igitero ibi mwebwe mu bisobanura gute imodoka ya Shibura ntiyigeze turigwa ahubwo Shibura niwe yishe abantu babiri bari kwibariyeri aho bita kwiteba we nyine aravyandika mu gitabo ciwe yandi yise témoignage no kuvuga Shibura Albert imodoka ntiyigeze turigwa na rimwe ico ndacishuye hanyuma muti kwereka ivyakoze mu gihugu cyose mbega mu gihugu cyose ni hehe mu Cankuzo je naragiyeyo hishwa abatutsi babiri umututsi umwe yitwa bana bize ngira ngo umuntu ntiyofatira ku gitigiri c'abantu bapfuye kuko nimba muri ko muratohoza ku bwicanyi bw'ihonya bwoko ngira namwe murabizi barabira ku ntumbero ntibarabira ku gitigiri ego cyane narigomba sigure ko mu Cankuzo twarakorewe hica abatutsi babiri umwe yitwa Semageza Andre uwindi witwa Ndorimana Aloise rero nagomba cyo nishura ico kibazo muti vyagenze gute ikibazo cha Murere nakivuze abagiye kubarondera hama navuze n'ingene bashatse kubikora reka nisigure neza itariki 22 buramatari w'intara ya Bururi bahuriye mu ntara ya Gitega yaravuze ati hari umutekano muke mu ntara yanje yari umuhutu ati none twokora gute kugira ngo ivyo bintu bitorerwe umuti bamari bati tuzogitorera umuti ntibagiyeyo hanyuma komanda wa camp Bururi yitwa Samuel Nduwingoma nubu aracyariho yatubwiye ati jewe narumvise ko kumugara hariho abantu bari gushaka guhungabanya umutekano ndabibwira abategetsi bakomeye harimo n'utwara documentation cyambara ati wewe uratinya imipanga ntuzojeyo baramubujije kujayo hanyuma habaye igitero kumugara nako none aho byasigura iki kumubwira ati nimba utinya imipanga ntuzojeyo byasigura ko babizi bizoba no kuvuga intwaro ya Micombero hanyuma itariki ya 30 habaye ubwicanyi kugira ngo ubwicanyi bukozwe nande ubwicanyi bwateguwe n'intwaro ya Micombero ibikishije kuri Mayi Murere ntitwibagire yuko hariho impungenge kuva baronka intahe yo kwikukira nta kintu twokwita yuko hari ubutegetsi bumaze gutimbatara stabilite urazi yuko habaye amakudeta yagiye akurikirana abantu bagafatwa bagapfungwa akagirana bisigura yuko hariho icuka catuma ubutegetsi nabwo bwikeka yuko bushobora kugeramirwa igihe carico cose iyo uvuze uti bari babizi yuko hashobora kuba ubwicanyi bisigura ko ari bo bari ko barabutegura kugira bamenye yuko bishoboka canke kwari ukwikeka gufatiye kucuka kiri mu gihugu oya bari babizi neza ko ubwo bwicanyi buzoba bari babizi kuko bari ko barategura ubwicanyi canke bari babizi ko hari ubwicanyi buri ko burategurwa n'umwansi wari we wese ashobora intwaro ya Micombero yariko irategura ubwicanyi bwamenyeshejwe muri raporo ya Ndayahoze itariki 18 z'ukwezi kwa 4 ko hari hakagwi mwumve neza akagwi k'abatutsi karongowe na Simbananiye gategura kwica Micombero kugira ngo bace bavuga ko yishwe n'abahutu hama bace bamara abahutu iyo ni raporo yashitse hanyuma mu 72 bica bigenda uko muri iyo raporo vyagenze none ntimwumva ko ubwo butegetsi Micombero yamaze kumva ko ari karategura ubwo bwicanyi hanyuma abibubariye bari ku rubuga bitera confusion wewe uri mu bushakashatsi uri no muri uyu mugwi yego nimba Micombero yarazi yuko hariho igice kiri mu butegetsi bwiwe kiriko kirategura ubwicanyi bwo kumuhitana kugira ngo kice kiboneraho kumara ikindi gice c'abanyagihugu niko bishaka kukubwira raporo uko yari yanditse none niwe yatumye ko abo bantu kugira ngo bategure iyo raporo kandi ukongera ukavuga yuko ari we yateguye ubwo bwicanyi yari kwategura kwiyica ntiyari kategura kwiyica kuko ntiyapfuye erega 72 uko byaciye bigenda muri iyo raporo nimwaronka kanya mu isome baciye bafata Kinyomvyi yari asanzwe acungerera umutekano Micombero baramugandagura batari kumwe na Micombero bacavuga bati aba bantu bishe Kinyomvyi bashaka kwica Micombero Micombero ntiyarageramiwe na gatoya tuwari rusubiremo hagiyemo telefone urazi ko twagize ibibazo vya telefone ego nariko mvuga nti
Micombero yari umugenzi Pamfe ubwa mbere na Simbananiye gushika uno munsi Artemo niwe azwi neza ubushakashatsi gushika uno munsi bwa Sévère n'ibindi bitabo byinshi byagiye birandika ko ari we yari kwisonga ry'iryo hungabanya ry'umutekano. Aho rero nshatse kuvuga ko babaze kumutanga muri raporo yo mu 68 bakabiha umukuru w'igihugu ko ari akagwi karongowe na Simbananiye ko kifuza ko kwica Micombero hanyuma bagaca bangwa n'abahutu bamwishe. Inyuma y'imyaka 4 bagaca bica Kinyomvyi yarasanzwe acungereye Micombero, bagaca bango bishe Kinyomvyi kubera babuze Micombero. Uwo Simbananiye agaca bari we mutegetsi agenwa. Muca mwumva ko ari ihonyabwoko ryari ryateguwe neza cyane na Simbananiye. Micombero novuga nti abihezagira yarazi neza ko batazomwica. Ariko hari ico utabwiye abatwumviriza yuko yigeze gupfunga Simbananiye na ntuzeye n'uwitwa Guri Yohani bari abantu babiri batacana uwaka. Aho mushatse kuvuga Simbananiye na Guri. Reka tugume kuri Micombero na Simbananiye. Wavuze uti barabagenzi Pamfe. Barabagenzi Pamfe yarigeze kumupfunga kuko Simbananiye yadenderezwa na Guri. Iyo rero Guri atagiye mu gasho Simbananiye yacaja mu gasho. Micombero yaba nk'umuntu w'umucamanza hagati y'abo bantu babiri. Mugabo yari umugenzi wiwe gushika ngira ngo muramaze gusoma na cagitabo Simbananiye ariko gusohora aravuga ko bari bafitanye ubucuti bukomeye na Micombero. Sije ndabivuga n'icyo gitabo niba mumaze kugisoma cyarasohotse kimaze amezi 2. Ko mwakoze amatohoza mu bice bitandukanye by'igihugu mwavuganye n'abantu batari bake kugeza ubaho mugeze, hari na hamwe mwigeze mubona ko hoba hari hicuka ubutegetsi bwa Micombero bwashobora guhera ko bukagira impungenge ku bantu bari kumwe mu butegetsi canke abandi? Ubwa mbere na mbere reka mbanze mvuge ko hari hasanzwe hari icuka kitameze neza hagati y'abahutu n'abatutsi. Ico cerekanwa n'iyo raporo yanda yahoze. Ico cuka cerekanwa na komisiyo y'abasenyeri yakoranye mu 1969 berekana ko hariho icuka kibi hagati y'abahutu n'abatutsi kandi ibintu bishobora kumera nabi. Ico ni cya kabiri. Icya gatatu hariho icuka kibi cyari hagati y'abatutsi b'abanyaruguru n'abahima cyabonekeye muco bishe ngo ni kudeta ngo ni afere ntungumburanye aho bagirije abantu bavangwa n'abanyamuramvya b'abatutsi b'abanyaruguru atarabahima ko bashaka gutembagaza ubutegetsi bwa Micombero. No kuvuga ko hari hasanzwe hari akagwi kabahima na cyane cyane b'abanyabururi bari bafise ikibazo n'abantu bita ngo nabakunda intwaro ya cyame abo bita ngo les monarchistes n'abandi abahutu. Urumva ico cuka cyari gisanzwe kihari ntivyari ibintu bimeze neza na gato. Mugabo gushika uno munsi ivyemezo dufise novuga twarondeye mu bantu nkuko Nadine yavuze mu bantu babibayemwo b'abahutu n'abatutsi, mu bantu bavyanditse babicukuye harimwo abazungu n'abandi bantu berekana neza ko abamayi murere na ari bo bitwa Simba barondewe n'ubutegetsi bwa Micombero na cyane cyane baciye kuri Simbananiye akaja kubazana kugira ngo habe inyenda muvano y'ukumara abo bantu. Ivyo vyandikwa nande? Y'ukumara abahutu vyandikwa na Jean Pierre Chrétien, bikandikwa na Ngayimpenda Evariste, bikandikwa na Kissinger, bikandikwa n'abandi. Aho nshatse kubabwira abantu bakomakomeye novuga nti batohoje imbere yuko twe tubirondera. Ariko abo bantu ubutegetsi bumaze kubararika bahera ku kwica abatutsi. Ego. Ariko ubutegetsi bwarondera kumara abahutu. Ego cyane. Sinzi yuko Cyprien yashoboye kusubira kuboneka. Ambassadeur Cyprien muratwumva. Twari tukiriko turaganira kuri ca kibazo ca kabiri co kumenya ngo uyu mugwi uvugwa Mai Murere n'uruhe ruhande woba warifatikanije nagwo. Aloyize Batungwa nayo yaraheje kudusobanurira n'ubundi ati ukuboko kwa leta niko kugaragara mu gukorana n'aba bantu nubwo batanguye kwica abatutsi cyane cyane mu kiyaya Cimbo gwari ugwitwazo kugira ngo leta ibona hihera mu kumara abahutu. Murakoze cyane. Hariho imvugo y'Aloyize Batungwa nayo igoye kumva cyane kuko umwanya umwe bavuga yuko ubutegetsi bwa Micombero bwari bugizwe n'abatutsi yuko bwahamagaye abamayi murere. Numva rero ingene ubutegetsi bw'abatutsi bwahamagaye abamayi murere
kuza kwica abatutsi kuko mu ntango y'iyo ntambara abapfuye benshi n'abatutsi. None mbwira rero ingene ubwo butegetsi bwa Micomero bugizwe n'abatutsi n'abayana n'abashibura bagiye kurondera abantu baza kwita abatutsi. None ibyo wewe wumva ukoresha ubwenge icyo kintu bashobora kumva yuko gifite ifatiro. Cyo gituma mvuga nti icyo kintu rero ni ikintu barayizi n'abandi bariko aragomba kuzana kugira ngo berekane yuko atabwicanyi bwahabaye 2002 ko atabahutu batuye mu bisha baturi. Nicyo gusa nta yababajije ikibazo nuko umurongo wa telefone waciye utugora kijanye n'urugendo mwagize mu gihugu ca Tanzania ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane nimba nibuka neza. Ati mwebwe ko mwagiyeyo mwasanze umugwi wari kurakorera y'imyimenyerezo witwa ngwiki wari uwabande wari ufite intumbero. Okay, reka kwishyura icyo kibazo twafashe urugendo tugiye ikigoma n'uwitwa Ndikumana Pierre yarapfuye ndakiriho. Twari dufise inkuru yuko hariho abarobere b'abahutu bariko barategura gutera Burundi. Hanyuma rero turagenda dushyitse Inyanzarake turabona yuko imyiteguro yo gutera iri kwiraba. Turashika n'amabanda turabibona. Mwabibonera ko bihe bimenyetso mwabibonye gute? Twarabonanye n'abategetsi bageze intwaro mu Rumonge, abategetsi bageze intwaro Nyanzarake n'imabanda bose baratubwira ati imyiteguro yo gutera iri kwiraba. Ibyo byari bizi. Bakababwira ko ikorwa n'abande. Nakubwa n'abahutu. Nuko rero murageze Kigoma naho mwahasanze iki nivyo byo muri Tanzania yababaza. Iyo Kigoma rero turabona n'umuguverineri wa Kigoma hanyuma turamubwira nyene yuko uze kubabwira yuko ari abantu ariko bayitegura gutera Burundi yuko bodufasha bakabibuza. Yatubwiye ati turabazi urabona muri nyagihe Tanzania yarafasha cyane cyane abari muri za movement de liberation yo muri za Namibi na Afrique du Sud hose. Hanyuma tubwira ati barya abantu ce sont des freedom fighters. Donc bari bagiye muri camp de formation de muri Tanzania niho bari nta kindi yatubwiye turasubira inyuma niho rero tugomba kujya gufata hoteli baca batubwira yuko hari abantu batondera rero batwishe turagaruka ibuzumbu. Adoyize sinzi yuko hari ikindi wongerako. Ego n'umuntu nubaha cyane kandi avuga ukuri nagomba atubwire kuko yari cegera cya Pierre Ndikumana akora mu iperereza bayita sûreté y'immigration ukuvuga ko sabantu bagenda batazi icyo barondera mbega barondera umugwi witwa ngwiki barondera umugwi utwagwa nande barondera umugwi ufise ideologie iye kuko uvuze ngo numugwi w'abahutu mbega abahutu ko bari mu gihugu cyose n'abahutu bari bagize inama yo gutera Burundi kandi bari mu gihugu nivyo bintu bikomeye kuko nk'umuntu akora mu iperereza ntashobora kugenda ashora umutwe gusa ivyo nabivuze ko byanditse ku papuro wenyene yanditse mugatigera avuga ati uwo mugwi wari urongowe nabanaka ku papuro rwa 31 kuko gushika no munsi no mu manza Burundi bwaciriye abo bavuga ngo bateye ntibigeze bavuga uwo mugwi. Mwishura bwana Cyprien. Icyo nagomba kumubwira nuko murazi ko 35 habaye intambara mu Burundi hanyuma rero hariho abahutu benshi bahungiye muri Tanzania no mu bindi bihugu harimo abantu bitwa ba Yorero n'abandi bari biteguye gutera Burundi hanyuma President Museveni yarigeze kubyandika neza aravuga yuko abantu bari kumwe i Dar es Salaam bamubwira ko bagomba gutera Burundi hanyuma President Museveni nyine aravuga ati yababwiye ati ibyo muri mushobora gutera mutagira ideology asa n'ubabuza mugandi bamukundiye uretse no kubwira nuko hariho umurugwi donc umwiteguro wariho n'amazina yabo arazi. Madame Nadine iki kibazo cuko aba bamaye murere hoba hariho umugwi w'abarundi baba bari bifatanije nawo hari ico mwarakimenye ko muri ubwo bushakashatsi bwanyu ni kuvuga ko mwe mwafashe yuko abamaye murere atari abarundi. Jewe uko numvise natahuye yuko ari abantu baje bava mu gihugu kibanyi ca Kongo bari mu mugwi wa Simba inkomoko y'iryo zina ikaba ituruka kuri Pierre Murere yigeze kuba umushikiranganje mu butegetsi bwa Lumumba yagwanye nk'iyindi migwi muri kiriya gihugu mu nyuma bakaza gutsindwa bakaza kunga ubucuti n'u Burundi nkuko mwumvise Adoyize yabisobanuye ubutegetsi bwa Micombero bukabaha ico gikorwa yavuze cyo kugaba ibitero kugira ngo bubone aho buhera bukora buriya bwicanyi
muri iyi ntambara yo mu Burundi yo muri 72. ego jewe wanashaka ishimangira ku izina rya Mayimurere nkuko natanguye kuko icivugo cy'ingwano cyane cy'umukino bivana n'igihe je nshimika igikorwa cyakozwe n'uwo mugwi wari ufite icivugo ca Mayimurere uriko urica abanyagihugu b'abatutsi mu bwoko bw'abatutsi hama igituma je ntateba ku izina rya Mayimurere cyane nuko les conflits identitaires ibibazo bishingiye ku moko mu karere atari ibyo gushyira mu gihugu kimwe abo bita Mayimurere hamwe baba baraje gufasha muri ubwo bwicanyi bwari bugamije guhonya abatutsi bwatanguriye mu Rumonge jewe wanashaka ibyo sibyo mpagarara ko ndaba intumbero n'ababikoze muvuze ngo ubwicanyi bwari bugamije guhonya abatutsi ariko ngaho ntimwemeranya na Aloise Batungwa nayo canke ibyo Severe ivuga kuko yoyo mu cegeranyo iheruka gutanga mu mpera z'2021 bo basanze ari ubwicanyi bwari bugamije guhonya abahutu niko babivuga urakoze wanashaka shaka ko no kwinjira mu bushakashatsi n'ibitabo by'abandi Aloise yavuze yuko ibyo byanditswe n'abashakashatsi benshi dont Ngayimpa Evariste na Jean Tete sindabateranije ngo bazomuca inzoga mugabo uko babyanditse suko yabivuze bagerageje kudekriva uko ubwicanyi bwagenze mbere n'ico gushikubicitwa repression cy'inyuma y'iryo honyabwoko je novuga bwanje kuko kigenda bidefinisa ariko intumbero yo guhonya abantu kubera ico bari gusa je kubanda zite honyabwoko rero ngarutse kuco ca Mayimurere kumbure Aloise arafite ubikorwa byinshi yakoze bimwereka iyo ntumbero yuko ari ubutegetsi bwashizeho uyu mugwi bukongera bukareka ugahonya cyangwa ukica abanyagihugu mu bwoko bw'abatutsi je aho tudahuriza naho kuko ni ikibazo nabumye mbaza ariko nkanatahura n'ico cegeranyo cyane kuko imana gitahura mu kuraba n'abakomiseri bagize iyo Severe basohora ibyo bintu ukaraba n'igihe iyo Severe kirakoreramwo mwosobanura gatoya mutinu kuraba n'abakomiseri bagize iyo Severe icegeranyo gifatiye ku bikorwa ntigifatiye ku bantu ego cyane ndabyemera ariko icegeranyo gifatiye ku bikorwa biba byakozwe n'abande mu bakomiseri usanzemo abantu novuga baba victime ubwo bwicanyi bwo mu 2022 ugasanga abotanze ubuhamya canke inkuru z'ukuri ntibafise ubwo burenganzira kubera atatuze kuri wose hari naho mvuga nti hari akabazo mu kirundi tuvuga ngo ururimi rw'umwe rukamwa inshyushyu rero jewe icegeranyo urazi igihe gikorewemwo abakora muri iyo Severe akahise canke akubu kabo biragoye ko ushobora kuvuga yuko ari ikintu cyiza cy'itegeranyo gishobora kuba gishimisha impande zose muri imibabaro abarundi bagiye baracamwo kuva burundi kucikukiye. Bwana Aloise muravyumvise mwo mubwira iki Madame Nadine n'abandi bariko barakurikira? Cyo ndashimye cyane ibyo avuze kuko avuze ati uravye abakomiseri n'ibihe turiko turakoreramwo ni bande. Ibyo ni byiza cyane kuko umuntu aca yibaza ati mbega wewe ninde ibyo yavuze byo nibiki umuntu aca yibaza ati abivuze ari hehe abivuze ari mu bihe ibihe bigoye kubera iki nawe avuze gutyo mugatwebwe ivyo tuvuga natanze wanashaka ababitubariye ega sinavuze Jean Pierre Chrétien gusa sinavuze gusanga yimpenda kandi sinamurenganije nagenda some ku rupapuro rw'amajana na kane na rimwe nako ivyo ngayimpenda avuga abarabe ivyo Jean Pierre Chrétien avuga ivyo ku rupapuro rw'amajana 375 hanyuma twebwe twagiye mu gihugu cyose tubaza tuti mbega bamurere ni bande kubera nzi ariko agira ubushakashatsi ajya mu birigi kenshi arondera umudamu yitwa Nadine Bazombanza yahatswe kwicana abo Mayimurere impande ya katedrale we yavuze ko yarondeye intahe z'abantu natwe harondeye intahe z'abantu mugaturondera n'ivyanditswe n'abashakashatsi turondera n'ivyanditswe n'ubutegetsi bwa Micombero n'abakorera mu Burundi cyatse kuvuga aba diplomate kandi namwumvise avuga ati Severe ni bande sivyo twebwe abakomiseri Severe twavuze oya ni ivyabo bantu mpegeye kubabwira mukeneye n'ibindi vyemezo ncanda bibabwira kuko aha mfise ivyemeza vyinshi bitwereka ingene Yanda Andre ingene Ntamagara Augustin ingene Shibura Albert bagiye mu kwezi kwa gatatu
ibuvira kurondera abagwanyi ba Sumiyaro kugira ngo bazoze gutera. Ingene Amisi Kasongo yari ngaha mu Burundi aserukira Comité National de Libération ariko aravugana n'abategetsi ngaha mu Burundi, abo mpegeye kuvuga ingene bazoja gutera, ingene uwitwa Laurent mu Rumonge yatwara imiti aja kurokita abahutu. Ngoma mbanze sigura ikintu kimwe, abatutsi barishwe mu Rumonge, abatutsi barishwe ngahani Bujumbura, abatutsi barishwe Ingozi bitwa n'abatutsi, abatutsi barishwe Ivugizo. Mugabo nafsiguye ingene byagenze kandi ndahigiye kuvuga abo bantu kandi bararondeye abahutu barondewe n'abo Mayimurere mu Kifaransa tuvuga ati recruter, baciye baja muri Mayimurere muri uwo mugwi bakaja kwica abatutsi, bararitswe n'ubutegetsi bwa Micombero bafatanije na Simbananiye na Shibura na Yanda na Ntamagara. Aya mayeri bakoresheje na mayeri bwoko ki? Kubona umuntu w'umunyamahanga yaragiye Nyanzarake Kigwena kugira ngo abamayimurere bumvishe abanyagihugu basanze mu gihugu mu Burundi gufadikanya nabo atawundi muntu aciye hagati. Mwebwe mwarakoze itohoza, mwasanze byagenze gute? Hari abantu bashika 50,000 b'abakongomani bahungiye mu Burundi kuva mu mwaka w'1964 na 5 kubera umugwi Simba watsinzwe muri Kongo. Muri abo rero 50,000 harimo abagwanyi ba Simba aribo biyita bari bafite ikivugo cya Mayimurere, bari bahungiye mu Rumonge, Nyanzarake, Kabezi, Ahibujumbura, hariya mu Cibitoki ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika. Abo bantu rero bari basanzwe bakorana ibikorwa n'abantu baba muri iyo micungararo. Muri iyo micungararo erega mwana Reize ntaguciriyemwo. Simba no mu 64 biravugwa yuko yindije abagwanyi mu mugwi wayo bavuye ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika n'inkengera za Rusizi barimwo nabo mu Burundi. Ukiri kuragwani wabo wari urongowe n'abakongomane haba bahungiye mu Burundi, bari bazinanye iyi nkengera y'ikiyaga cya Tanganyika. Ndabisubiremwo kandi avyemanga n'abantu biyita ababo, s'abahutu cyangwa abatutsi, bari bafise ishavu rirengeye yuko Micombero guhera 1965 yagenye abantu bita bamanuka bakaza kubatwara. Hari hasanzwe rero hari icuka kibi kiri hagati y'abiyita ababo n'abitwa abamanuka. Abo rero bamayimurere cyangwa abagwanyi ba Simba basanze hari icuka kibi baca bavuga bati aba bantu twobafasha kubikurako. Nukuvuga ngo tukiri ngaho ntugire ngo nukurandira kuri wewe. Imigenderanire uvuga hagati ya Simba n'ubutegetsi bwa Micombero, ico ni ikintu kimwe, ariko kandi hariho n'imigenderanire hagati y'uwo mugwi Simba nabo uvuga yuko ari ababo bari basanzwe bashavujwe nuko bafashwe muri ico kiyaya. Yari hari kuko barabana. Aho waruvuze uti Simba bararavye baravuga bati aba bantu kubera ko basanzwe bashavuye twobabwira yuko dushobora kubafasha kwikura ku butegetsi bo bikora. Naho rero binjiriye. Yego cyane. Reka nongere subiza ijambo Nadine nibigira. Wumvise ko yagize isano zibiri, no kuvuga Mayimurere yari hagati, Mayimurere yakorana n'ubutegetsi bwa Micombero, ikongera igakorana n'abantu yise ababo bo mu kiyaya. Gushika ubu rero biraja kungora kuko numva umengo ni ibintu by'insigabwenge uravye iyo migenderanire y'uwo mugwi wa Mayimurere ushobora kuba wari wateguwe na Micombero n'ubutegetsi bwa Micombero. Sinzi ko Micombero yihenze, sinzi ko ari iyo Mayimurere kuba numva umengo uko Aloyize ayivuga nkuko batari abarundi. Naho je rero bindengera ko novuga amajambo menshi ku mbono ya Aloyize y'uwo mugwi wa Mayimurere utunganywa n'ubutegetsi bwa Micombero bwashaka kubwiwe guhonya abahutu, ahubwo ugasanga wagiye gukorera abo bahutu bari guhonywa. Je numva umengo rirarengeye ubwenge kubwanje, aho ngeza n'ubushakashatsi nabonye mu byo natoye nuko Mayimurere yari umugwi w'abahutu bashobora kuba bakoresheje abantu bo mu karere nk'uko mubyumva, kandi musanzwe mubizi ingene duhanahana impunzi mu bihe by'amagume, mu bihe by'ubwicanyi muri buri gihugu cyo mu karere, mu gace kagizwe n'ibihugu bitatu: Uburundi, u Rwanda na Kongo. Aho novuga yuko usanga umugwi runaka kumwe nabivuze yuko
ibibazo by'ubwoko birengera imbibe, les crises identitaires vont au-delà des frontières, birengera imbibe, usanga umugwi runaka w'ubwoko runaka uri muri ico gihe ufasha aho wahungiye ubwoko bumva ko bibahurije. Je mfata ko Mai Murere wari umugwi w'abahutu watanguriye neza imyimenyerezo muri Tanzania, ugatanga inyigisho mu gihugu cyose, hama bagashobora gushika kuri iyo ntego yatanguye itariki 29 z'ukwa kane mu 1922 y'ukwica abanyagihugu bo mu bwoko bw'abatutsi, b'abarundi n'abatutsi b'abanyarwanda, kuko mu Rumonge hari abapasoni b'abanyarwandakazi bari barongoweho nabone bishwe ubwo gashinyaguro kandi batutsi bose. Murakoze. Aloise Batungwa nayo nagira ngo imbere yuko dusezerana ubwire ico wishuye Madame Nadine. Urumva we wavuga ati ahubwo Mai Murere si no kuvuga ngo ni n'abanyamahanga, atahubwo n'abana barundi, ni icivugo, ni inyito, ariko numugwi w'abahutu bari bafise iyo ntumbero yo kwica abatutsi, ushobora kuba warifatanije n'abanyamahanga. Musanzwe iyo umuntu arikagira ubushakashatsi ubucukuzi arafise ibibazo yibaza, agaca avuga ati mu bucukuzi natoye nasanze ari ibi, kandi ivyo Nadine avuze birakomeye cyane, bisa n'ivyo Micombero yavuze. Iyo mvuze Micombero mu ubutegetsi bwiwe nta na hamwe bigeze bica abantu babita abahutu. Mu gihugu cyose abantu bose biswe abamayi Murere. None bari abamayi Murere, hishwe abahutu, hishwe abatutsi. Urumva ashatse kumvuga rero, iyo mvuze ariko arabaza ati mbega abamayi Murere, nukuri ndabisubiyemwo, muri Tanzania nta Mai Murere bigeze bagirayo imyimenyerezo navuze yari Simba yagwanira muri Kongo, hanyuma bahongira ngaha mu Burundi, hanyuma bagiranira amasezerano na Micombero nkuko nabivuze. Iyo mvuze Micombero navuze abantu yaciyeko, hanyuma baja kwica abatutsi kugira ngo barondere inyendamuvano y'ukumara abahutu. Hari byinshi byo kumenya. Ubudasa buri hagati ya Simba na Mai Murere ku batabizi n'ubuhe? Nuko Mai cyari icivugo, kuko bavuga bati Mai iyo barashira urusasu, nukuvuga ko Mai Murere ntikigeze kibaho, ahubwo cyakoreshwa nk'icivugo. Mugabo umuhari witwa Simba cyo tuvuga tuti Mai bene Murere. Mbega none abarundi boza kugwana bitirira Murere wo muri Kongo, kandi uko bariko bagwana n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi? Ntibishoboka na gatoya. Muca mwumva ko byabaye irementanya, kuko byanditswe muri cya gitabo muzosoma cyanditswe mu 1973 cyitwa Le Livre Blanc. Icyo gitabo cyanditswe na Simba Naniye ari umushikiranganje umenyesha makuru, mugabo kica citirirwa igitabo cy'igihugu. Murambarira gato yanasamana no mu by'amatelefone kugira ndawe ko twogarukana Cyprien Mbonimpa, ariko abo bantu bo mu mugwi Simba ico civugo ca Mai Murere sibo bagikoresha, ngira ngo nuko kubisanisha kuheza gugatuma abantu bavyitiranya umugwi n'icivugo cawo. Ngoma ndababareye ko gushika no musi mugiye muri Kongo, aha Ibuvira, Ibukavu, Igoma, gushika no musi haracyariho Mai, kuko Mai ni icivugo cyo mu bihugu bita les pays des royaumes interlacustres. Iyo bavuze bati amazi masa mu Burundi, baba bashatse kuvuga bati urusasi ntirudufata. Rero ko bazana icivugo cyo muri Kongo, kandi muri Kongo tuzi ko mu Burundi higeze kuba icivugo bavuga ngo amazi masa, ndetse no 1993 bagikoresheje. Mbega abarundi, reka mfate abarundi bo mu ntara ya Gitega Ibugendana, bovuga Mai Murere gute kandi bazi icivugo cyo kuvuga ngo amazi masa? Aho muca mwumva ko ni icivugo intwaro ya Micombero yazanye mu Burundi, kitari kihasanzwe, kugira ngo bamara abantu batabita izina ryabo, kuko bari baba basanga hari imigumuko. Icyo twabitoje neza cyane. Ariko uwo mugwi Simba wavuze ko wararitswe na Micombero, wo ntiwagikoresha? Waragikoresha, kuko warusanzwe uri muri Kongo, hama no ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika. Mugabo abo bagwanyi bo mugwi Simba ntibigeze barenga intara ya Bururi. Wewe niwe wari watanguye kutubwira yuko Ibujumbura naho bateye kwa 29 urumva bararenze intara ya Bururi.
oya iyo mvuze intara ya Bururi ntibigeze barenga intara ya Bururi ngo baje mu Rutana ngo baje mu Ruyigi ngo baje mu Yinga n'ahandi mugo ngitangura navuze ko bari ku nkengera z'ikiyaga Tanganyika ndetse n'inkengera z'uruzi Rusizi mu gisagara ca Bujumbura barabonetse na cyane cyane impande ya katedrale Regina Mundi. Nadine Muramba barira sinzi yuko noba nabaniganye ijambo hari ico mushaka kuvuga imbere yuko nja ku kabazo kanyuma. Ibyaro yizavuga biragoye gutahura kuko wanashaka ndamutahura cyane kuko mu ngwano mwe nizo cyane cyane tumenyereye mu by'iwacu mu karere by'ubwoko hama hariho imvugo Jean-Pierre Chrétien avuga la propagande en miroir yakoreshejwe no kwigisha mbere n'imbere ya genocide yo mu Rwanda kuko ushaka kugirira nabi kugira ngo akabure akagupfira kuvuga ubwoko bwiwe ababwira yuko bagiye guhona avuze gutyo ngo hoba ari icombere yateguye ubwo bwicanyi afatikanije no mu muri Kongo ko atani n'immenyerezo yabaye muri Tanzania cyafata yuko ari ico civugo cyo kugira ngo umugwi wa severe cyangwa aroyize nk'umushakashatsi akoresha kugira ngo akahise komenyekanye kukuri kazimangane muri ubwo rwego gukwerekana yuko ibyo byakozwe byose nka kugira yavuze ati Albert Shibura ntiyishwa ahubwo yararasha abantu kuri barriere sinashatse kugira aho mvuge nti abo ko kuri barriere bari bande ariko mu matohoza abo bari badubwira ama barriere barabo avuga bita ba Mayi Murere Aloyize ariko barabo bahutu musongore je wanashaka twari kuteba kwizina Mayi Murere je nashaka dutebe cyane ku byakozwe n'ababikoze nuko byakozwe nuko byatunganijwe aho mpagaze naho kugira ngo kizobikindigiye akajambo gatoya Aloyize ejo bundi muherutse kuvuga yuko mwasanze urupfu rw'umwami wa nyuma w'u Burundi Ntare wa gatanu gobazwa ubutegetsi bwariho mu 72 kubera iki kubera Micombero agikura ubutegetsi iyo agiye mu gihugu hose baguma bamubwira bati hangama mwami w'u Burundi rero yamye afise ubwoba kuva gikubita kudeta mu 1936 abona ko ubutegetsi bw'ubwami bushobora kugaruka nico gituma kiyakoresha simbananiye arakoresha ubwenge bwiwe ko n'incabwenge gikomeye hanyuma avugana na Idi Amin Dada yatwara Uganda baramuzana mu itariki ya 30 ntwarante mu 1972 yemereye Idi Amin Dada ko ndizeye atana kimwe yagirwa kandi ari umunyagihugu mu bandi kandi atana kimwe azoba bakimushikana ngaha i Bujumbura baca bagira imyerekano bavuga ko ndizeye ari umwicanyi agomba kuzana aba imperialiste no kuvuga abanyamahanga baze kumukura ku butegetsi itariki ya 29 mu kwezi kwa kane mu 72 bagiye kumukura mu gikoni yarapfungiwemwo inyuma y'ingoro y'umwami Mwambutsa Igitega wasiye gukoresha rya jambo ba kandi mwarakoze amatohoza kapitene Ntabiriho Onesphore yari komanda adjoint w'ikambi ya Gitega kuko Sinduhije Jerome yari mu karuhuko iwe ivugizo yatumye abasoda baja kumutora bamujana mu ikambi komando baca bamurashirayo igihe cy'isaha 4 zirenga y'ijoro mugiye gukurikiza kwiki kuvyo mumaze gukora twebwe ubu tugiye kuraba neza na neza ababikoze hama tubibamenyeshe ndetse turabafisa amazina hanyuma kugira ngo dukurikeye ko atabatutsi bisha abahutu hishe ubutegetsi bwa Micombero kandi atana abahutu bisha abatutsi hishe kanakana naka hanyuma Micombero ndeba Mayi Murere. Ndabakengurukiye Nadine Nibigira mwakoze ku ruhara mwagize mu kiganiro cacu. Namwe mwakoze kunomira. Ndabakengurukiye namwe Aloyize Batungwa nayo. Ndabakengurukiye nanjye kuba mwana majambo. Reka nshimire na Ambassadeur Cyprien Mbonimpa nubwo atashoboye kubana natwe mu kiganiro cose kubera umurongo wa telefone wagiye uratugora. Ndakengurukiye kandi namwe mwese mwakurikiye imvo n'imvano y'uno munsi naho ubutaha.